Jeremia bung 11. Jeremia leh thukhun. Jeremia kiangah Toupa thu hong tung. Hiai thukhunte ngaikhia unla, Juda mite leh Jerusalem a tengte kiangah gen un. Nang a kiang uah, Toupa Israel Pathian in hichiin a chi: Hiai thukhun thute ngaikhe lou mi hamse thuak in om hen. Huai bel na puipute uh Aigupta gam sik haltuina kipan a ka pikhiak ni a ka pau kamsuak mang unla, thu ka hon piak tengteng hih un, chi a ka thupiak tak ahi. Huchiin ka mite na hi ding ua, kei na Pathian uh ka hi ding. Na pipute uh kianga khuaizu leh nawitui a luang gam kichiam a ka piak, ka chiamtak ka tangtun theihna dingin, tuni a a om bangin, hichiin a chi. Huan ken, Amen, aw Toupa, chiin ka dawng hi. Huchiin Toupan ka kiangah, Juda khopite leh Jerusalem kholakte ah hiai thu tengteng puang inla, hiai thukhunte ngaikhia unla, zui un. Na pipute uh un Aigupta gam akipan ka pikhiak ni akipan tutanin ka pau kamsuak mang un, chiin ka theisak sek hi. Himahleh a mang kei ua, bil doh a doh kei ua, michih amau lungtang gilou bang zelin a om zaw uhi. Huaiziakin hiai thukhun thu hih dinga thu ka piak ahih louh tengteng uh a tung uah ka hon tungsak ta ahi, a chi a. Huan Toupan ka kiangah, Juda mite leh Jerusalem a tengte lakah phialgukna a om, a pipute uh ka thu ngaikhe nuamloute thulimlouhna lam ah a kilehhei nawn ua, pathian dangte na sem dingin a kuan ua, Israel inkote leh Juda inkote a pipute uh kiang a ka thukhun bawl pen a hihse ta uh. Huaiziakin Toupan hichiin a chi: Ngai dih ua, a tung uah thil hoihlou a pelh hetlouh ding uh ka hon tungsak ding, a hon sem ding ua, himahleh ka ngaikhe kei ding. Huan Juda khopite leh Jerusalem a tengten Pathian a kiang ua gimlim a hal seknate uh a sam ding ua, himahleh a buai hun chiang un huaiten amau a humbit kei ding hi. Aw Juda, na pathiante na khopi zah ahi ngal ua, thil zumhuai tak Baal kianga gimlim halna ding maitam hial leng Jerusalem kongzing zah in na dimsak ta hi. Huaiziakin hiaite thumsak kenla, amau adingin ngetna hiam, aw hiam suah sam ken. A buai hun chiang ua a hon sap uleh ka ngaikhe kei ding hi. Thil kihhuai hih kawmin ka deih mahmahin ka in ah a tantuan bang ahia a neih? Thuchiamte leh Setan in na siatna ding uh a hon pelsak thei ding ahia? Na suang thei ua hia? Toupan na min dingin olive sing hing gah hoih kilawmpi a hon chi a, lum honhon in a tung uah mei a toh a, a hiangte leng a kitan khin ta. Sepaihte Toupa, nang hon phutpan Israel inkote leh Juda inkote khelhna Baal kiangah gimlim lan a hon hehsak thil uh amau adia sepkhiak tung ua thil hoihlou ding thu na tungah a pungkhe ta hi. Jeremia thah dinga a sawmgukna. Toupan hon theisak a, ka thei ta, huchiin nang mahmahin a thilhihte uh na hon kawkmuh ta. Kei bel belamnou nunnem tak goh dinga pi bang ka hi, sing pen a gah toh hihse ni e, mihing gam akipan amah zaw i hihmang vengveng ding uh a min mawngmawng theih ahihlouhna dingin, chi a ka tunga thil sawm uh ka na thei het kei. Himahleh aw sepaihte Toupa, diktat a vaihawmpa, sunggil lam leh lungtang entelpa, a tung ua na phulak hon musakin, ka tungthu lah na kiangah ka hon kemsak hi, chiin. Huaiziakin sepaihte Toupa, a na thot mi na hinna zongpa ka khut ua na sihlouhna dingin, Toupa min in thu gen ken, chi mite tungtang ah hichiin a chi: Ngai un, amau ka gawt ding a, tangvalte namsau in a si ding ua, a tanute uh, a tapate uh kial in a si ding uh. Khosuak kuamah a om kei ding uh. A na thot mite tungah thil hoihlou ka tun dek ngal a, a gawtna kum ding uh a tun hun chiangin.